Pronto? Pronto? Nanna Re! Au! Au! Ma come stai? E' come una fessa! Come una fessa! Chi è? E chi è? Sor Frascadano! Aspetta un momento che basta la televisione! Ecco, basta la televisione! Ehi! Ma senti un po', ma non ti fai più vedere a Montecitorio! E che venga qua che non posso camminare! E vabbè, ma c'è sta Sciripoti che è tutto preoccupato! Dice, non la vedo più! Nanna Re, quello è innamorato! Si, si che non sta a fare in culo a Sciripoti! Ecco, lo sapevo! Lo sapevi! Ma senti un po', insomma, a me mi arrivano strane voci! Che ti arriva? Eh, mi dicono che... So, per morire! Ma che per morire? Si, l'erba cattiva muore mai! Eh, no! Mi dicono che eri innamorato dei Bersani! Bersani del qua, Bersani del là! No! Se ne va ancora, pure a Bersani! Ma come eri disposto a andare fino a lì quando... Se era contro Renzi, allora non posso vedere più nessuno! Ma allora, vedi che tengo ragione! Io sei diventata democristiana! No! E che pensi di democristiano? Eh no, per i te! E' una giovane marmotta! Ma tante cose e nessuno gli ha da retta! Eh, ho capito! Eh? E non mi racconti giusto! Questo c'è sta a tirare un bitone con... Eh, sì! Eh? Chiacchierate solo! Non chiacchierate! Fate i fatti! Guarda che sta a fare quello là! Che sta a fare? E' una cartellina! Eh! E' una zoccola! E che sta a fare Grillo? E' questo cazzo sta a fare! Eh, eh! E' questo cazzo! Ma insomma, senti un po'! E no, qua noi dovevamo parlare di questa storia! Prima... Prima che eri al referendum! Perché guarda che è una fregatura, sorella! No! Tanto io metto sì! Tu puoi cercare come ti pare! Io metto sì! Ma pure Bersani ha detto che bisogna votare no! E non mi prega un cazzo di Bersani! D'Alema pure! D'Alema è più di una mignotta! Io ho detto un faccia che è più di una mignotta! Eh, eccola! Al baffetto io ho detto un faccia! Comunque senti! Io mo ti vengo a trova perché D'esta storia ne dovemo parlare! Guarda! Eh! Vabbè! Allora uno d'essi giorni magari... Che ne so! Un giorno che piove che non posso lavorare all'aperto ti vengo a trova! Vabbè! Ok! Riguarda te! Mi ricomanno! Sì! Vabbè! Sto a letto! Tanto bene! Eh! Eh!